kambang malati makayakan di malam harma kambang goyang di ujung galung pengantinnya sudah batingu raja duduk bersandi kambang goyang di ujung galung amat murni pakaian putri adat kawin orang bahari urayakan bayangan api katakan balarut maju adat raja banget di manji urayakan bayangan sakti katakan balarut maju adat raja banget di manji Coba, kenapa bere? Ada yang kenapa bere? Jangan ya, no.